Jouk, me oleme Härmas ja just maandusime siia, kus on suur äge lennuk AN24B ja nii ongi. Esimene päev, ootame veel, et saaks oma koha kätte ja siis lähme tippa-tapasid sisse, vaatame boksis ringi, vaatame, mis ilma jääb, toksime rehvi, karbonit ja vaatame, mida uut ja huvitavat siia toodud on. Vägev ja see ikka siis, kui sul igav hakkab. Korralik paak, 20 liitrit. Õlle punsu on sama suur. No vaata, isegi see ongi paak, asjad ongi vaata maast kuradi 4 sentine. Väga madal. Vägev. See äge, aga see kardaan kõik sinna on paista, vaata põhja pole. Võibast see on nagu ulme, et sul on see nagu nii-öelda ikkagi show car, vaata. Sellega võistada ei tohi kuskile. See see lite blokk, see on high performance lightweight batteries. Mis asja Kuule, aku on see või? Siin armatuuris see väike kaak. On jah, pluss ja miinus on ju vaata. Käima ka läheb sellega huvitav. Diislid on maja ju eelsüüdetanud. Talvel ei lähe selle akku käima. Käivitusmootori lisaks maja. Kaak, siin on su lemmik pistik ja... On ju? Motorsport ju, ei või? See keeratav. Ma ei viitsi neid teha üldse. Ees ja taga on Supra sillad ja? Jaa. TK4 sillad. Lihtsam oli kasutama mingit tal on hästi lihtne, on see silla ehitus nagu. Esimene on ka ja sul on õõtsad ja kõik selle silla küljes. Ma mõtlesin, et kuidas see saab karbonist olla, aga A-piiler ja see plekist siit hakkab karboon. Et siis sellest piirist tahapoole... Tegelikult see on back-halfitud plastikas. On ju, siin on see vahesein, vaata ja... Jah. Et tegelikult võiks selle, see võiks ikkagi plata teha, et saaks asju tassida, et praegu on nagu kehvas minu meelest tagaluuk ei käi. Tagaluuk ei käi lahti ja kus sa vankri paned, see on ikkagi pereauto. No nii, mis meil siin on siis? Vaata, kus on kämbrud. Kaspar. Siin on oli. Põhimõtteliselt meil on siis üks-ühele oli autokoopia. Vaata isegi see roofwing on. Jaa, isegi jah, kuigi see on selle aastane upgrade meil. Puur on õiget värvi ja... Jaa, on jah. Äge noh. Aga siis saab teha vaata neid, visualiseerida. Et milline velk sobib või? Ja. On päris äge noh. Kevini auto ka noh. Vaat sellega tiiva ei saa teha või? Saab ikka. Saab või? Teeks väikse purnaka. Tead, mis oli huvitav, kui pehme see vedrustis meil on ja neid saab reguleerida... Vaata, kas see on nagu hobi oma või see on võistlus oma või? Võistlus küll. Sellega ma sõidan selle pilpaks ja saad maha ka kruttida seda, et see võiks lahe. Need on kõik kuradi ja mordid ja värgid, noh. Sama palju nuppe nagu päriselt teed seal. PC-d on all või? Ma see purni, vaata, tuitsema läheb. Siin on lausa start ja värgid, noh. Asud samamoodi või? Ja ikka, jah. Lokki on rohkem ainult sellel. On suht pehmed on ka, vaata, käivad väga üles pehmed on, hästi pehmed on, mis nad ütlesid, et reguleerida saavad ilmselt rohkem kui päris autol. Ja need on kleebitud üle ja samast printerist. Sama printer, sama disain, kõik on üks tähele. Selles mõttes sama printer, et sealt printerist tuli ka... Autodisain. Jah, tuli ka sinu kleeps. No. Nii, kus tal on traction control? Traction control on siuksel asjal või? Seda Araabianit vaata, pikalt oled. Meeldis? Jah, ainult sööb see. Oh, mani. Oll peab selle ka kinni panema, sest see on need puldiautod meil osa. Ja tervele tiimile. Vaat seda venda jälle seal oma camcorderiga. Vanaemalt väikse kordi kämmi lahenanud ja Mastersile läinud. Las Oll paneb siin matid ära siis ja... Vanaema, laena kaamerat, ma lähen autosid pildistama. Baabuska! Mama! Где камера? Iga võistlus on meil ka meedial koosolek, kus siis näidatakse alasi, kus me tohime seista, kus me tohime olla ja kuidas liikuda. Ning pärast seda on juba tavapärane sõitjate koosolek. Koosolek sai läbi, pikim koosolek, tund ja 15 minti. Ja mis seal see? Suht rets oli ja siis nad rääkisid ühesõnaga alustades lihtsamatest asjadest. Kas Kevin Pesur varastas stardis Jacki vastu, nagu ma ütlesin ka teistele? Ei, see oli perfektne start ja nii oligi. Arkadius ütles, et paremini ei saaks. Teine asi see siis, et Oliver ja Dean 2 minutit
ühesõnaga ta olid uue reegli välja mõelnud, aga see reegel läheb veel nüüd õhtul läheb veel küsitlusele, et nad teevad seal drivers chatis, teevad selle polli siis vaata. Ühesõnaga ma teen kiire selle. Variant 1 siis oli see, et oletame, et on sama stsenaarium. Oll on burnout boksi juures, tema valmis. Nii, pole vastast. Läheb 2 minutit käima. Oliver ei lasta burnout boksi. 2 minutit käib. Kui nüüd see tüüp jõuab kohale 2 minuti jooksul, siis lähevad korraga burnout boksi, teevad oma refisoendus ära, refisoenduseks 1 minut aega ja lähevad joonele. Nii, kui nüüd juhtub niimoodi, et Oll passib seal, ootab, 2 minutit käib, on ju. Tüüp ei jõua 2 minutiga, sõidab alles. Ja nüüd 2 minutit saab läbi, Oll lastakse burnout boksi. Kui Oll läheb burnout boksi ja teine vend näeb, et Oll soojendab rehve, siis ta enam burnout boksi ei saa. Tema aeg on läbi, ta keerab otsa ringi ja läheb tagasi. Ta disklahvi nagu. Kas nüüd on meil päev läbi või? Meie päev on läbi. Me saame ju ööbimiskohtaga minna. Me lähme ööbimiskohta, meil on uus mingi mökk. Jah, keegi ei tea. Me keegi ei tea, mis see on, aga ootused, mida see kõrgeks saada. Kuule, siin on ju barnfindid on raudselt. Barnfindid või? Ma raudselt piilun siuksest sisse. No. Pererahvas on ka siin või? Ma ei tea, seal on mingid hooned küll nagu. We have arrived. Jaa. Esimesed leiud ööbimiskohast. Puuonn. See on suht keefika omadega ju. Lõhkusid ära või? Ei tuli ära aste, aga see on lihtsalt see päti proof. Kellamees. Jah. See on see ikka. See on jumala hea ju. Kuule, siin on kõigil olemas. Jaa. Soe ka ju. Keegi kütnud enne või? Kuule, süntekas ju. Ma olen siin. Osta seda lugu. Noh, Pane järgi. narimänn või? Liikli koht. Opa. Saun on ka siis. See on terve maja meil või? On. Saun on soojas. Saun on Saun, panin sooja! Mis asja, oota, võidurahadest võetigi see või? Valmis või? Jaa. Vaba. Kuule, hidden talent ju. Hidden talent. Hidden gem. Jätka, Pane rohkem ei oska. Ma olen lihtsalt paar tundi sama. What the fuck, ne? Jumala niimoodi jammib, ne? Kuule, äkki me peaks Kaspari vinkima klaveri. Me selle süntaka panema märtsi sinna boksi. Me peame tegema mingi tona boksi, vaata. Kasparile sünt. Tal on klaver kodus. Väga ilus, noh. Aga, kus sa teed? Vaatad. Saunahi ei taha soojendada, mõtlesin äkki mõni kaitse välja löönud, aga ükski põlnik ei paista, et oleks all. See on küll SV koht. See on kindlalt SV koht, keegi teine ei mahus. Ei, no sellest sa saad lahti tõmmata. See on voodi või? Siin on penoplast all. Peno või? Kuule, see on 50-ne peno ju. Ops, teine kiht ka ju, teeb sotise välja. Sul hakkab külm, siis tõmbad lihtsalt madratsi alt ära ja hakkab soe kohe. Jah, ei tegelikult peno annab päris hästi sooja. On väga soe. Ma tõmban siit kaamera kokku. Sauna kaitse on. Millega sa kokku võtad selle? Millega me kokku võtame? Mis on lõppsõna? Are you happy või? Päev on läbi. No nii, uus päev, kvalifikatsioonipäev. Ehk siis esimesed treeningud juba käivad. Meie oleme grupp 3 ehk grupp C. Lähme kohe peale. Täna meil õnneks ilmaga on hästi. Kuigi homme lubab siin võistluspäeval lubab kõvad sadu, et mida me väga loodame, et siin ei juhtu, sest et eelnevad aastad, kui siin on olnud vihmaga sõit, siis siin on nii libe, see vana kumm on siin maas ja see betoon on väga kerge tulema. Ehk siis sellele mõtleme homme, täna keskendume treeningutele, kvalifikatsioonidele. Meil on eelmisest aastast siukene base note on all, mis meil olid ülekanded, settingud, vaatame, kuidas need toimivad see aasta. Ühesõnaga hakkame vaikselt otsast pihta.
alkomeeter või? Mine tee nalja. Mine juha autost kontrolli, vaata teeb. That low already? Kuradi Valino vend tuli, Valino boss tuli, et tule jumala äged kollased kroksid, tule minu juures pärast läbi, ma annan sulle, vaata sinna aukudesse saad neid mingit lilu-lilu, ma annan sulle pärast. Raul, kõik okei või? Jaa, ülekanne kehva. Ülekanne kehva, jah? Mul on teine on jõle piires. aga kolmas? Ma arvan, et siis oleks mingid muud ülekanne. Esimesed 2 ringi tehtud, ikkagist vahetame ülekande ära. Et see, mis meil eelmine aasta oli, siis praegu ei olnud see kõige parem. Või ta on okei, aga me saaks teisega kiirust juurde. Et praegu arvutame natukene, et kuidas me teeme, et kas me paneme ühe ülekandega, mille me sõidame teise käiguga või me paneme siis teise, mille sõidame kolmandaga. muidu olid lähedal küll ju Vietšikule, Jah, aga ta oli sulle ka lähedal. jah. Aga esimene tiir kohe ka siin vist keegi väga ei Tagasi ei hoia ja tagasi ei öö, et mingitel radadel on see, et kus nagu jätakse vahe sisse, nii et minnakse hiljem, et seda lead run'i. Siin on kohe meil Vietšekuga esimene battle ja kohe ukses. kohe finaali pätel. Kohe finaali battle, jah. Aga ei, see on hea, saab kohe kuradi suurelt alustada. tagasõit Hispaanias. Jah, väga hea oli. Üldiselt hea, esimese saad natuke sügavamaks teha ja selle nina võib-olla natukene otsemalt läbi sõita, praegu oli natukene diagonaalis, aga muu oli väga mõnus. Thank you. Midagi on katki või? Ma ei tea, siit pole küll näha. Ma ei tea, mingi imelik siuke jõnkat on, äkki tasuks üle vaadata. Lükkame autot vähe tagasi, ta ei ole rooli kahele poole keerutanud, mis on tunda juba. Pane uue rolli kogu aeg. Muidu tundus strong. Ja, selles mõttes oli all good. Nüüd viimase 2 ringiga tuleb mingi niimoodi, et oled sealt seina ääres või nagu üldse seal kurvis ja siis hakkab niimoodi nagu lihtsalt räiged nagu jõnksud tulevad sisse. Ühesõnaga siis ma juba võtsin tagasi, et ma olin valmis selleks, et äkki midagi nagu rooli võimas. See juhtus siis, kui no nüüd ei olnud nagu peale Pontus otseselt või? Ei olnud sellega seotud või? Ei, see tegi paaril korral, tegi ennem ka ja nüüd see viimane run oli nagu kõige hullem. Ma Pontusele panid küljekarpi ja lõi käest ära rooli või? Või rattasse? Ei, ma panin küljekarpi, siis lõi ära, aga see esimese õtsa, see polt sealt oli dropped. Huvitav, siuke asi. Ma arvan, et see oli ennem. muidugi. Teagi, mis tal viga on. Ütles, et tal nagu sõidu ajal käib nagu jõnks. Jah, ma saan aru jah, aga... Nii rattad liigud jumala hästi mõnusalt. See on nagu hea. Eelmisest saatest mäletate Fion Ferrero Rosset. Fion väsis ära, autot remonditakse ja Fion veetsa väsinud tribüünil. Ikka juhtub. Kas sa viitsid kaaks seda ratast loksutada veits või? Aga kaartustest siin ei ole mingit loksutada. Võib-olla talasõidus võiks olla. Ei ole. Tõid enda bussist pumba või? See oli hea buss nüüd. Spritter. Kas tal on selle kaeraga või? Jah. See oli niimoodi üles. Saab sama. Mis meil hakkab? Red Bull 2. Kuhu proolimine punkt ja võiks olla
changed. Klippil siis vaata, et sa võid nurgast sisse minna. Väga hea, aga esimene kurv oli vist natukene ongelma ja see nina ei olnud ka super, aga oli parem. Jaa, ma ütlen ausalt, see Roon natukene võitleb mulle vastu. Ta ei jookse päris nii sujuvalt, ta ei ole nagu nii hull, aga ta teeb mingit katkendlikke asju, mis mul on natukene raske ennustada. Esimene sessioon oli parem trennide mõttes, aga meil on mingid väiksed vimkad tegelikult sisse tekkinud, et võib-olla ka sellest, et ikkagist rooliga on niisugust paar hetke, kus ta natukene võitleb vastu. Oota, sa rääkisid alguses, sa ütlesid, et rool oli hea ja siis sa mingi aeg ütlesid, et rihm hakkas vilisema ja siis ütlesid, et rool on all. Viimane ring, kui ma läksin... Ja eelviimased sa ütlesid, et rihm hakkas sõidu pealt vilisema. Ei. Eelviimane oli okei, ma tegin praegu vist 2 tandemit nii-öelda. Eelviimane oli okei. Nüüd, kui ma läksin viimasesse, ma läksin stardijoonele, siis ta hakkas vilisema. Ja siis pärast seda hakkaski rooli jama pihta. Ja siis hakkas natukene siukene, ütleme, setiini ees, siis ta ei olnud jälle natukene võitles vastu, mitte nii hullud kui ennem, aga mingid siuksed katkendlikud kohad olid. Ühesõnaga need vile ja siis see rool tegelikult tulid ühel ajal. Vilises ennem, siis ma olin koha peal, seisin joone peal, siis ta vilises ja siis ta tuli see rool ka. Ja siis siin ikkagi rihm hakkab libisema jälle. Ühesõnaga me mõtleme midagi välja. Varastame sealt norrakaste käest äkki selle pinguti ja nagunii mootorvõitlus või vahet üle. Pinguti viga võib ka olla? Pinguti on kõver, jah. Seda haamriga sirgiks ja see riie tuleb pooleks. Et trenni aeg on nüüd läbi, vaatame natuke järgi ja lihtsalt teestsõitu peab natukene kohendama. Aga tandemid on kõik head olnud. Tandemid saab väga ilusti ukses hoida, et siin Tiiniga oleme madistanud 2 korda. Ikka täitsa mõlemal uksel on jäljed peale kaabitud. Nii et nüüd on väike pause ja kvallid. Aga kui sa näed, et sajab, siis lihtsalt mõtle sellele talvedrift, väiksem nurk, libe, rahulikult, lihtsalt kastid kätte. Joont, mitte stiili, joont, davai. He gets a nod across. Some issues with the car earlier on in practice. It looks like the team have got it dialed as Oliver Randalou from Estonia sits on that line, ready to rock and roll, slams the car into gear. Focused in Randalou, a target on the target now as he is the championship leader. Fires through, big handbrake drag, sets the car up. Now it's on throttle now, stabs that foot brake, locks that front wheel up, but on and off, making sure he's not putting too much of that back bumper into the wall. It's a beautiful line from Oliver Randalou at the moment. This is incredible. The young Estonian following on that forward from his win in Spain as he looks for these 2 last outside zones. Randalou, a little check up there, he gets back onto it and cross the line. Normaalne esimeseks ringiks, väga hea. Tavaliselt on nii hästi ei lase ikka. There we go, score drops in a 92 for Oliver Randalou. Good enough for 12th place at the moment. Natuke julgemalt oleks saanud isegi. Jaa, oleks küll. Hea töö. Oleks saanud paar kohta, kus ma sain ise tajusin ära, et natukene small tricks here and there, aga all good. Kutid. Ei, hästi sõitsid ju. Jaa, paar kohta, kus ma ise sain ka aru. See viimane või? Ma jäin palju lohisema, on ju. Jäid ootama. Jaa, aga siis mul oli korra oli see efekt nagu enda roolis, et et kas läheb nagu üle või midagi. Siis ma jäin korra, jäin ootele ja siis läksin. Aga nagu rool ja asjad tehniliselt?
ja praegu oli hea, ei olnud puudusi. Ja ega meil midagi rohkem pole pakkuda ka. Oil, kui sa need tuled katki sõidad, siis me paneme siia Lexus style'id taha. Nii et ise tead, millega riskid. See on perfect. Nii ongi kõige parem, nagu kohtunikud ütlesid ka, nad ei taha, et see liiga kõvasti vastu seina lähed. Aga see raab on täpselt see, mida nad näha tahavad. Tegelikult sa olid sügavamal, see näitab praegu. Teine kvaliring. Tahaks teises natukene ikkagist katsetada ja proovida sihukest hullu panna, et kui tuleb välja, siis tuleb. Aga ma loodan lihtsalt, et vihma ei hakka tulema, sest et siis ma ei hakka midagi üle mõtlema, üle riskima, et siin see on nii libe, et äkki jopab siin lubas jah pool tundi ja siis hakkab vihma, et äkki oleks veel kuiv ja siis paneme mingi ikka hiiteri. 17th position at the moment, the man, the target is back leading the championship at the moment. Not sure what's going to happen after this weekend as the anti-lag fires from the back of this turbo BMW E46, fires it in. Nice line so far from Oliver Randalou, puts that car right into that zone. You can see him fighting with the steering wheel though, trying not to let that wall run upset the front wheels too much as he now looks for outside zone 4. Nice and deep, the tailgate popping open a little bit as he's rubbed it off on the wall. And look at this, works like an air brake almost as he slows that car down. Transitions to the last two outside zones. Job done for Oliver Randalou. See oli sõit! See oli sõit! Kaba või see bagast tuli ka veel lahti lõpus. Vaatasin head, vähe kergitas seal. Lasi Toomu välja alt. Up the order and claim some of those points. Will he get into the top 5 and claim some of those 8 points available for qualifying? He can. Jumps into 5th place for 95.5. He says, yeah, I'm happy with that. That's another good one as his team congratulate him. Minu arust seal neljandus oli uuesti sama väiksem vabel. Aga sa olid esimesed, sa olid sügaval ja kui viimast näitab see kaamera nagu vaata seal betooni juures, me Kaidoga olime siin, ütlesid mõlemad, oi, tervet tagaotsa pole, aga ei, JTK bodigid pestes, kõik on alles. 95,5, me oleme viiendad, nii et see oli ülihea. Rann oli hea. See ongi täpselt see, mida on vaja, ehk siis sul on esimesest sõidust on kõvad punktid on all. Siis teises sa oled palju julgem, sa saad palju paremini suruda ja sul on see, et noh, teen vea, siis teen. Aga ikkagi, kui sa surud nii palju, sa seda viga ei tee, siis see on nii palju nagu rewarding. Ehk siis ühesõnaga, no kurat, siin rajal siuksed punktid, kurat ei, super luks, üliraul, väga hea. Ja vaata, JTK on ka kohal, kes selle bodykitti tegi. Me arvasime, et see on kompakt, aga ei ole. Ei ole. No, kuidas damage? Mitte midagi. Yeah, I know. Mitte midagi. This deep in here. Yeah, it was quite much, Yeah. He doesn't make any money out of his business. That's because I'm so lazy, I don't want to make this all the time. But it's like the exhaust is over here, I think with the heat it's going like inside maybe, no? Yeah, it could be. It can be. Yeah. And it also got stuck under the wheel. Yeah, it got stuck. Inside the See, wheel. here is this It was rubbing. place. Yeah. Ma arvan, et see oli sinu lagi juba. Sa oled juba tipus. See oli räige ikka. Mida sa enam paremini teha ei oska? Nüüd ei olnud neid jabutusi enam. Ei olnud vist jah. Ma ei teagi, mis oleks teinud paremini? Võib-olla seinas oleks pidanud vähem olema. Neile ei meeldi, kui sa oled liiga seinas. Ja siis nad võtavad selle, Aga sul õnneks tal midagi logisenud seal vaata. Läks ilusti ühtselt. Ja, ei nad võtavad selle eest isegi veits punkte maha, kui sa oled liiga seinas. Ehk siis me läksime natukene palju, aga sinna need paar punkti lähed. Ja nüüd homseks meil vastaseks on kohalik soomlane wildcard Paulius Perkiö, äkki ütlesin õigesti. Analüüsime õhtul, vaatame tema sõidud üle, ma tean, et tal on ka M50, nii et peab hea asi olema. Ja, vaatame õhtul, analüüsime, kuidas tal need sõidud olid ja mis seal oli, et kindlasti oleme homseks valmis, aga väga loodan, et see suure tõenäosusega on vihm. Siis on pekkis, siis on nagu siukene, et siin ei tea kunagi, kuhu poole see võib minna või mis võib juhtuda. Et väike viga sa oled seinas ja siin sa lihtsalt jäädki libisema, et ühesõnaga see on see, mida ma väga ei oota.
mulle siin vihmaga ei meeldi sõita, aga tuleb hakkama saada sellega, mis on. Ja nii ongi, eks me siis homme trennid on ka vihmaga, nii et eks me siis saame kohaneda. Siis saame harjuda. Settingud ja värgid ja. Aga ei, super hea tulemus, nii et teeme täna tšeki üle, vaatame, et kõik oleks homseks valmis ilusti. Ja siis hakkame jälle hommikul minema uuesti. Poisid võtsid radika maha. See kuradi lekkis siit alt nurgast. Mingi õhuks materjalid ja teinud seal. Midagi on juhtud ja peale avariid, ennem ei näidata. Põhimõtteliselt ma ei tea, kas siit näha on, vaata, ma proovin näidata. Siit kuskilt tekib. Sealt üldse või? Ma mõtlesin, et siit on ta nurga all. Siit tilkus. Keevitusest üle poolt natukene. Ei, alt minust tuli. Siit on märg. Selle koha pealt. Kurat, ega väga silmaga ei näe, jah. No võib-olla terve selle joone üle tiigida või? Siit igalt poolt ära peal läristada. Jah. Räiged mustikad peale siia ja viinamarjad. Küll ta käib jälle. Aga lase siit mõlemalt poolt seda keevitust ära keevitada üle. Siit ja siit. Et ta ilusti siuke lai keevitus oleks, kui äkki ta oskab teha niimoodi. Nagu robot. Nagu YouTube'is. Nagu YouTube'is, jah. Ma lähen proovi. Jõuan ühtegi. No nii, ongi keevitatud või? Ja küljes. Töötab? Jah, läks käima. Ikka veel on reede. Ikka veel on reede. Ta on reede või? Ta ongi näinud veits kurdi ära sõidetud. Ma ei tea, mis sellega saab. See vist sinna taha ratta, vaata, sinna alla kinni. Ei näinud. See läks ka vast seina. Sumpsi ots käis ka, jah. Sellepärast ka 5 punkti võeti ära. Aus stiil, jah. 4,5. Ja tuli puruks ja värki. Ma ei tea, kannad äkki kuuluts üles või? Jah, ostan. Pole uusi taga tules ju. See vist tollus neid ühe päeva, nagu ühe nädalavahetusega rohkem kui üks lõhkuda. Räägid, siia võiks panna, mina tahaks ikka siin, et need üleni valged või Lexus seal tuled. See üks ongi. Kui vaata. See saab ise vaja. Seda saab kollääbida. Kollääbida. Vana mees. Mis see üldse tähendab, ma ei teagi. See on veel hullem, nagu ma ei tea, mis tahtegi seda. Mis asi see ongi? Ja mis see ongi üldsegi? Mis see kollääbimine on? Noormees, mida te soovite seal? Ta ei ole ise ka päris kindel. Oli või? Mis sa soovisid saada? Eesti keeles ka tead, mis see tähendab või? Koostöö. Kohe ütle, et seda on. Vist on, jah? Kellega? Ütleme, et on. Sestinoga. New day, good morning, võistluspäev. Algavad treeningutega, meil on täna ikkagist märg on see värk. Ei tea, ilmateade lubab nii erinevat asja, vahepeal näitab ja ei näita, aga treenid on kindlasti märjaga, nii et saame natukene seda ka harjutada, et kui peaks võistlus tandemid siis märjaga olema. Teeme ennast ja autod soojaks ja paneme siis esimesed märjad. Liperi veel vett või? Jah, see esimese kurvi lõpuosa on libe ja viimases kurvis mäe peal on hästi libe. No okei. Mängime natukene siin rõhkude asjadega, et Kaspar võtab aega. Me oleme kõige kiiremad, me oleme 4 sekki oleme aeglasemad praegu, mida on päris palju tegelikult. Nuputame natukene, saame veel trenni teha, proovime mingid siuksed äärmused ära ja vaatame, kuidas need asjad toimivad. Aga libe on jah, midagi ägedat ei ole. Endale tundus praegu. Normaalne, ma proovisin algus ilma antiläägita, see mulle ei meeldinud, tahab vaadal klatsi saada, panin antiläägi sisse, oli parem. Proovin siis ilusti joont, sest selle Tomiga saame joonega võita põhimõtteliselt. Aga kus ta sõidab taga okeilt või? Tal on taga selline omamoodi stiil, et ta ühesõnaga pärast seletan sulle, kuidas taga sõidab, et tagasõiduga, mida sujuvam sa tagasõites oled,
seda paremad šansid meil võita, ta ei ole väga sujuv nagu taga. Okei. Heavy rain, ma ei saanud isegi, ma pidin kaamera ära panema täiesti läbi märgna. Päris hullult hakkas kallama, jah. Aga proovisime siin natukene muudatusi ja mitte midagi ei saada. Nagu vahesid selles mõttes, et need äärmuste vahed. First battle on ju, see soomlane. Jah. Ta sõidab ees, sõidab normaalselt. Jool on okei, ei ole midagi nagu kobiseda. Liidi sõidad sellega, et sõidad ka joon. Hästi, nii. Ja nüüd tagasõites, tal on siukene stiil, nagu, et ta sõidab taga kogu aeg käsa nagu, et ta hoiab põhjas, vaata, radadaks. Jah, et vasakut ei kasuta põhimõtteliselt taga. Ta teebki põhjas, ja siis lähedale, see jääb maha, vaata, radadaks, jälle jääb maha. Et siis sealt sa võidad sellega, et sa oled lihtsalt sujuvalt kogu aeg. Aga no siukse ilmaga on nagu nii. Kas on nagu jää peal või on hullem või? Jää peal on sul ühtlane pidamine. Oi jah. Ma panen sinna kalendrisse kirja väikene vihmatrenn ka. Aga ma ei saa tulla, sest ajab. Ma ka ei saa. Oi, paat noh. Siis saab sinna... Saab vaadata raasi. Siis täna telefoniga vihma käes alla või? Veiks on katki või? See ei tööta varsti enam. Et kui Instas ei ole midagi tandemitest, siis läks katki. Nii, meil on täna Lauri sünnipäev ja me tulime sünnipäeva tähistama väikse koogiga. Ja see on siis see sisehall nii-öelda siin, kus siis praegu rahvas on. Praegu paustund aega, ilmselgelt siin on palju rahvast. Siin saab Simmi mängida, siin on Kalle Rovampere auto, mingi Supra. Ja meil on ka merch'i telk siia ülesse pandud, et maru hea koht, kus müüa. Nii et lähme oma telki ja lähme sööme väikse koogi. Näiteks, no tšeki seda, no. Mis asi see on? Kahetaktiline mingisugune, ma ei tea, mis asi, no. Jõhkerne. Ja siuke agregaat ka veel, no. See oleks päris vahva isegi. Ja nagu näha, siis Heinoneni telk on siin kohe kõige ees ja siin on ka kõige suuremad järjekorrad. Ja noh, tal on ikka jõledalt mörtsi kaasas. See riiul on umbes veerand, mis tal kaasas on. Käisin piilumas tegelikult seal musta kardina taga, vanal on, no ilgelt on ikka mörtsi sinna varutud. Aga meil on siin kohe Driftmastersi ametliku mörtsi telgi kõrval on siis meie telk. Karina müüb, tegeleb siis müügiga. Kuidas müük läheb? Ma olen müünud täna ühe suure pusa. Ühe suure pusa? Hommik on alles noor. Hommik on noor, jah. Seda küll, jah. Inimesed käivad, aga võib-olla ei julgeta. Sa pead panema selle sildi endale, et I am the seller. Nad ei julge siin võib-olla küsida, vaata meie kõigi käest, et kuule. Jah. Ei no, ma ei tea. Ma pean võib-olla niimoodi tegema. Jah, see töötaks väga hästi. Väike Oll peab tegema niimoodi. Kuule, meil on uus idee, tõmba diskpaljaks, siis saab paremini müüki. Mina või? Jah. Laud see on, triiklaud. Triiklaud, pesulaud. Vaata, famous Soome driftimees. Isiklikult kohal. Mida keskikorpi. See on jumal hea ju. See on päris äge, jah? Ilusa disainiga ju. How many you need? 10. It depends. 500 euros only for you. My friend. Make it 6. I'm gonna get the money. See you. Never. Vidun virolaiset. Vidun rakennusmies. Sai viga. Lauri, proovi neid. Küprok. I want to ruin this, so I just put my signature. Mütsi, vaat ilus. Kuule, palju teil maksab see müts? Võib lihtsalt tasuta ära võtta. Palju? Just vii ära see. Me peaks samasugused tegema. Meil ei oska sihukest värvi vaja. Jumal hea värv. Kommenteerige, kas me peaks tegema sellist värvi mütsi. Näpite mu mütsi, miga auto. No nii, 10-15 minuti pärast hakkab siis pihta. Action, lähme boksi tagasi, lähme ujuma, Jako. Swimmy boy. Aga äkki ikkagi väga palju ei saja. Äkki ei saja? Mingi ühest pidi lõppema see pull. Jälle poldid lahti. Ma eile keerasin need kinni. Ma eile keerasin räigelt kinni need.
eile oli 1 lahti, täna 3 puudu. Põhimõtteliselt võtsime siis rehvi alt ära ja meil on ainult 2 tükki neid alles. Ja vaata, kus on... Kas on ära ka murdunud? Ei, aga vaata, flantsi see kõrv on katki ju. Vaata, siin on mõra sees. See aukne. Flantsi see, nii-öelda see äär on siis ovaalis. Ja siin on ära murdunud. Ära murdunud. Lööne. Oi, vana pasas. Hästi. Kuule, me peame nüüd kiiresti tegelema. Ja. Ma 20 minti aega. Vanad mutrid olid kapi peal, aga tikud on vaja otsida. Tetast tuleb alt ära võtta, siis saab äkki juurde paremini. Keevitad või mutri peale või? Jep. Lebo otsad. Need ei sobi need tikud. Need ei sobi või? Seda saaks nagu varem teinud seda? Jah, iga päev. Praegu on okei või? Väga hea, jah. Lõpp läks heaks, vahepeal keeruline. Ja. Ilus, läks hääl. Hääl äärgi keeruline. Ongi valmis. Siis on ainult vaja neid motreid ja polte. First battle. Siin jah, ei teagi strateegia, mida teha, ka sees sõita või taga sõita, aga olime nii kahe vahel ja siis me ikkagi tegime kivikärit paberi ja ma lähen eest siis. Oliver Randalou kicks that car from left to right. He looks cool, calm and collected. He puts it right where it needs to be as Randalou gets on throttle nice and early, but there's no shaking the finish wildcard. Oh, he makes a mistake and straighter to look at the flip. He's dialed into that car, he can barely get it sideways. The track is dry every single run, Jacob, as they fire through. Oliver Randalou goes for that wide line and can't get there. It's still very, very wet on that part of the circuit. They fire down the hill. Randalou deals with it as he goes wide into the puddle, flicks water in the face of his competitor as they transition up the hill. Now the power needs to be applied to that final outside zone. Ta on korra kordus üle, aga mulle tundus, et ta oli tagasi ilge. Okei, vaata pilt peale. Nökat on, rada on siukene kuiv ja libe. Ja ta oli taga, oli sirge esimeses kurvis. Ehk siis ära liiga latnaks lase, nagu ikka, muidu kuradi kaob rütm ära. Aga ei pea nagu täiesti ukses püsima, vaata, et lihtsalt sirgeks ei lähe poolte vahetusel. 2 days. Here we go, off the line. It's going to be Oliver Randalou to chase down the wildcard driver, the man that everyone's cheering for. Big flick across the circuit for the wildcard driver as Randalou deals with this. As far as we're on the radio saying, look, don't go too mad, but he'll still want to put on a show for the fan. Look at this, mirrors the angle, but he's moving nowhere right now, and they're both struggling to get out of that second outside zone. They now find the pace as they come over and into outside zone 4. And look at the line from Perkio as he puts it right where it needs to be. Fires down the hill. Can he hold on to it? He's going super wide. Big splash through the puddle. He's going to be the transitions late, and he has to stall up once again as Randalou deals with it. He goes wheel to wheel across the line. Kurat, kas ta oli nii aeglane või ta tõesti kuradi ignosid ja läksid ikka ukse alla? Ta oli nii aeglane, mul oli päris raske kinni hoida. Tere, mis mängimine see on? Kuradi kästar, sidur, gaas, kõik asjad, käik üles, käik alla. See oli slopi, aga no ta pani eest viga ka, ma usun, et on olemas. Oliver Randalou has just a lot more experience, but look at what it means to Randalou watching the screen. Here we go, 1 vote for Randalou. It's 2 votes for Randalou. Randalou gets the job done and moves through to the top 16 and says goodbye to the Finnish wildcard. And Randalou will say, sigh of relief. Everyone. Jura, kuidas sa nii aegselt sõita oskad? Sa seisid reaalselt ju. Seal taga või? Jaa. Raske oli jah, mul oli gaas oli põhjas ja pidur oli ka põhjas. Ja siuke, no eks ta oli slopi, praegu on hästi siukene märk kuiv, hästi. Kõige paremad tingimused. Mega. Me oleme juba võitnud ju, paraadile saab vähemalt. Ei, keeruline on sõita, see on märg ja kuiv ja nii ettearvamatu ja taga oli ka sõita niimoodi, et ma sattusin natuke valele joonele ja siis mul oli päris raske seal nagu, oleks pidanud ta rohkem tagapoolele, ma olin külje all. Aga et sinna saada, ma olin juba nagu selle algusest panin valesti auto, enam ma sinna ei saanud, sest et ta oli ka ees, noh, nii palju aeglane. Aga ma nägin, et ta tegi ees ka vigu, et siis ma juba sain sellest aru.
aga ei, all good, natuke sloppy, aga järgmine vastane on nüüd kas Mika Keskikorpi või Clint Van Oort. Vaatame, kumb sealt edasi saab ja väike paraad ja väike top 16, nii et läheb edasi jälle. Läheb edasi. Oh no! What is matka? Right, you are going to lead. Minu vastane Ja järgmine vastane Mika Keskikorp, jah. Kuulsime juttu. Rääkisime strateegiatest. Ja temaga väga ladan, nii et me otsustame, kas me teeme ees või taga, aga eks me jälle ilmast tingitult vaatame natukene ja puhusime juttu ja ma arvan, et väga tasavägine tuleb selles mõttes, et midagi lihtsalt siin ei tule, nii et meil hakkab top 16 peale pikka pausi. Mika Keskikorpi, kohalik koduväljaku eelis, aga kuna tal on lühem maa koju, siis ta tahaks ta pakkima saata, et hakkame otsast minema jälle. Pikk paus oli meil. Julged sõnad. Hea mees, kes lubabki, öeldakse. Jube jama oleks see, et hakkame pakkima ja võrki kohe ja... Ei, kui ära lähed, siis ütle kohe vaata, kuule hakake pakkima. Championship at the moment now chases down the young Finnish driver that's here to make a statement, and look at the big flick from Mika Keskikorpi, and he almost leads Randaloo into the wall too early, and he's absolutely almost up and gone, and it takes Randaloo a little while there to get himself back into the fight as Mika Keskikorpi now flicks his way through the middle of the circuit. He's going to go very deep on outside zone 4 and he gets himself in the zone, but look at Randaloo on the back bumper. There's no shake in the Estonian driver as Finland and Estonia go head to head. Mika Keskikorpi puts that car in that second to last outside zone. He looks for the wall, he looks for the outside zone, and Randaloo spins! Wow! Kuule, sinna maal oli päris hea raisk. Oli jah, lihtsalt viskas käest ära. Aga ei, pole lugu. See lihtsalt see hästi hea ees sõitnud, tal oli algus flopi. Ta võib samamoodi taga viga teha, vaata. Ja sinna peab panused panema praegu. Jah, relax. Lihtsalt proovi joont sõita, tal oli algus oli selline kahtlane. Proovi joont sõita ja nii ongi. A spanner in the mix because Randaloo has to lead now. So Randaloo now falls into a situation where he has to put down the incredible lead run, and can he force Mika Keskikorpi into a situation where he makes a mistake? But Keskikorpi can play this one clever and keep himself in the fight, and he does so far. Look at this, shallow angle, still keeping himself in the battles. Randaloo puts the back end of BMW into that outside zone the whole way around, fires through Mika Keskikorpi, a little shallow there, a little wobble, but he stays in the fight, shortcuts to outside zone. All he needs to do really is keep close to Oliver Randaloo, and Randaloo does everything he can to try and force it his way to the judges, as Randaloo goes high on the wall, picks the clutch, and Keskikorpi puts it across the line. Sorry, Oil. Seekord vist saab Mika koju minna võiduga. Kurat, aga liid oli küll hea. Oli, ta toidis täpselt seda õiget, seda turvalist vahet, ma sul oli 0 tagasi vaata. Ma arvata oli jah, kuradi jamar raid. Yeah, and it was that bank. So I don't know, but we might be in for some more patchy dynamic driving once again. Now look at this, Oliver Randaloo still happy, even though I would he may assume what the result is. Here we go, just slide them left for Randaloo, right for Keskikorpi, and it's going to be Mika Keskikorpi gets the win, advances through to the Grade A, and even Oliver Randaloo, he says, yeah, I spun, there's nothing I can do. Fuck shit, raisk. Viimases kurvis. Ei, muidugi jah, ega ma meelega ei visanud. Seal läks top 32 läks sõitjatel samamoodi. Aga 16 ka jah. Aga lihtsalt viskas käest ära nagu hästi tühja koha pealt, nagu tegelikult on nagu oled kontrolli all. Ja lihtsalt viskas käest ära. Aga kurat küll, et see koht oli hea ju. Ei, kõik tegid järjest seda. Keegi vähemalt. See on mingi koht seal, kus seal ma top 32 tundsin samamoodi. See on see ilmne, see oli loik veel. Ja sealt viskab nii kergest, aga liidis nagu seda ei juhtunud.
aga sealt ta jääb, jaa, aga ta jääb, tal on see, et ta libistab ennast seina ka, vaata hästi paljud panevad seina ka, et seal on Naoki käis seal seinas 2 korda. Jaa, ega ta vist hoidis taga, sai aru, et see oli spin ja hoidis safe vahet. Väga suur vahel. 2 auto pikkust. Ma ei tea, kas oleks tagantjärgi liidima läinud esimesena? Ei, seda ei saa enam teha tagantjärgi. Ei, see sõit oli hea ju. Ma arvan, küsin Riirani. See ei ole see kurv. Ma usun ka, et nagu sõit selles mõttes oli okei, et see viimane kurv lihtsalt peitis ära praegu. Ma ei tea, see oleks sama asi, oleks võinud olla liidis juhtuda, ei see oleks pärast mõelda, et oleks Jason. Jama, see oli ikkagi käega katsutav. Oleks pidanud ikka ketid panema. Ma ütlesin ketid panema rehvidele. See on nagu kõige tobedam, et ma saan aru, kui läheb spinnile ja sa teed kohe kõik selle vastu, vaata, sidur alla, plaks nagu, aga ta läheb nagu, ta lihtsalt lähebki spinnile lohisema nagu, et ma ei saa seda seivida. Ja see võib selle ikka seotud olla, et see oli bängi peal. See võib ka olla, aga nagu... Et see asfalt nagu kuidagi... Kurv läheb, see kurv ei ole ilusti raadiosest, ta ju läheb keerab ära. Sa tunned, et sa lähed, sa saad kontrolli alla selle võtta, sa ei saa nagu lasta, aga seal ei saanud mitte midagi teha nagu. Teed kõik selle vastu, et ei läheks, et kas või lihtsalt jääd veits maha, ja sõidad lõpuni, sest et see on palju parem kui spin, et siis on lihtsalt deduction nagu. Aga ei saanud nagu selle vastu ka midagi. Ei, pole lugu ju. Ma ikkagi top 16 kõrged pallipunktid, ehk siis me oleme, Naoki kukkus ka välja, sa oled 90 arvatavasti üldis. Aga sa mõtled nagu top täna... Top 16 ja kõrgem, ja ürituse mõttes. Naoki kukkus välja... 9 või 10 või? Ei, sest Naoki kukkus välja, aga Naokil oli rohkem kallis kui sul, sa olid 5, ehk siis Naoki on 9, sa oled 10. Ehk siis ürituse kokkuvõttes 10. Top 10. Selles võitmes ei ole nii hull. Ei ole, jah. Top 16 punktid ka ja kõik on titi-miti. Titi-miti ei ole, aga... Ei noh. Aga... Arvestades conditionid, siis väga hea ikkagi. Parem kui Zero in the qualification. Pidu oli vägev. Aga mingid peoklippe saad ikka panna, mis seal liiga hullud? Ei, midagi. Midagi saab panna. See on friendly fire. Tommi enda content. See on 6. saunaring või? El Chapo. 6. saunaring hommikul. Jah, hommik nüüd on juba lõuna. lõuna. 12. Esimene saunaring oli 8:15. Just haigil. Puhas peab olema. Jaako tuleb pesega puhtaks sellest. Jako tahab must olla. Jako ei taha midagi. Eile küll oli see, tegin süüa Kaidole, siis Jaka tuleb, lülitab pliidi välja. Lämme! Vorstid olid pooleldi praetud. Ühelt poolt pruunid, teiselt poolt kuradi külvad. No, Hader. Võida läbi häda aega.